Inniu is ag freagairt ceist 2010 Ardleibhéal atá muid. Ceist 5 2010 Ardleibhéal. Is ceist céimseata claochlúcháin é seo agus tá sé ceangailte leis an an tasc atá curtha ar Teams agam dhaoib. So, taispeánann an fhíor lógó d'fheirm féileacán. Tá an fhíor faoi réir ag claochluithe san ord seo a leanas, siméadrach aiseach, aistriú, siméadrach láir agus rothlú tuathail tríd 120 céim. So, sin iad na na gluaiseachtaí ar fad atá muide chun a dhéanamh leis an lógó seo. Taispeánann P1, P2, P3, P4 a suíomh an pointe P faoi gach ceann de na claochluithe seo. So, páirt A den cheist, tarraing an fhíor a thugtar. So, séard a thugtar dhúinn ná an lógó agus na pointí ar fad. Agus caithfidh muid le páirt A é sin a fhreagairt. So, chun tús a chur leis sin, tarraingeoidh muid an lógó. I dtosach báire teastaíonn ciorcal uainn atá ga 30 aige. Agus ag breathnú ar an cheist, sílim go mb'fhearr orainn é sin a choinneáil ag barr an leathanach chun go mbeidh spás againn. So, tá mise chun é sin a chur, sílim, thuas anseo ag barr an leathanach. Tá sé tarraingthe éadtrom faoi láthair a'm san chaoi go mbeidh mé ábalta an an chuid eile dhó actually a tharraingt i gceart i dtosach mar ní ní theastaíonn chuile chuile phíosa den chiorcal sin a bheith dorcha. So tarraingeoidh mé líne trasna agus tarraingeoidh mé líne suas. Anois is é an actual pointe seo san lár pointe P agus deir taispeáintear dhom má dhéanaim stua atá ga 35 aige. Ón taobh seo. Agus ón taobh seo. So, tá an dhá stua sin, tá ga 35 ag an dá stua sin. Agus ansin, chomh maith leis an dá stua sin a bheith dorcha, teastaíonn uainn an líne trasna. Teastaíonn uaidh an páirt sin agus an páirt sin a bheith dorcha. Agus ansin chomh maith leis sin tá stua le tarraingt ón bpointe seo thíos. So beidh muid ag baint an-úsáid as an compás anseo. So is féidir liom anois é seo a tharraingt dorcha ansin. Agus ansin. Agus níl fanta anois le déanamh ach an ciorcal é féin a tharraingt dorcha. So seo é an lógó tarraingthe anois a'm. Now, tá mé ag dul é seo b'fhéidir a ghlanadh beagán chun go seas an lógó amach. Sin é an lógó tarraingthe. Anois tá mé ag dul na pointí P ar fad a tharraingt ceann ar cheann. So, an chéad cheann a tharraingeos mé ná P1 agus le haghaidh P1 tá mé chun teist síos 60 uaidh P 60 agus trasna 85. Sin é P1. P2, tá sé síos 60 agus ansin 55 agus ansin 15. So, Sin é P2 faighte ansin agam. So tá sé síos an 60, ansin 55 agus 15, sin 70, so tá sé síos 70 ansin ón líne 60. Agus ansin, bhuel, le haghaidh P3, teiseoidh mé suas 15 ansin. Tarraingeoidh mé líne trasna agus tá P3 trasna an 85 a bhí ag P1 agus ansin 65 eile. 104. No, tá botún, sorry. Tá botún déanta ansin agam. 65 a bhí agam 150. Yeah, 150. Yeah, so, uh, P3, tá tú ag dul trasna 150 ón líne seo. Agus P4, tá P4 díreach trasna uaidh P1, 85 agus 65 agus ansin chomh maith leis sin 75 chomh maith, so sin 225. So sin é mo 85, mo 65 agus mo 75. So 225 ar fad trasna go dtí P4. Ceart go leor, so tosóimid anois ar páirt, sin é páirt 1, freagraí, tosóimid ar páirt 2. Agus iarrtar orainn i páirt 2 den cheist, iarrtar orainn um, aimsigh íomhá na fíoracha, na fíorach, gabh mo leithscéal, faoi gach ceann de na claochluithe thuas. So, céard iad na claochluithe thuas? Is sin iad, is sin iad, um, is sin iad gach ceann de na um, gluaiseachtaí. I dtosach siméadrach aiseach, an dara ceann aistriú, ansin siméadrach lár, ansin rothlú. So an chéad ceann, siméadrach aiseach. So tá an fíor seo, an lógó seo ag taisteal ó P1, ó gabh mo leithscéal ó P go dtí P1 tríd siméadrach aiseach. So P, P go dtí P1, sin é an taisteal atá sé ag déanamh tríd ais éigin. So tá an ais áit éigin san lár ansin. An chaoi a fhaigheanns muid an ais ná an an líne sin a dhé-roinnt. So, táimid ag iarraidh an lár den dá phointe sin a fháil. Táimid ag iarraidh an líne sin a dhé-roinnt. So, má dhéanann muid é seo, má fhaigheann compás, tá sé sin beagán rómhór. Cén chaoi a bhfuil sé sin? Sílim go mbeidh am ansin. Déan stua atá níos mó ná leath bealaigh. Agus déan stua, ó níl sé sách, so níl sé sin sách mór. Caithfidh mé a mhéadú. So, déanfaidh mé arís an dá stua sin. Stua níos mó ná leath bealaigh agus stua níos mó ná leath bealaigh. So, céard a rinne mé ansin mícheart? An stua seo, níl sé ceart because ní raibh sé ag dul thar leath bealaigh agus an stua sin, níl sé ceart. So, an dá stua ceart sin, bhí siad níos mó ná leath agus nuair a thrasnaíonn siad a chéile, tugann siad an ais dúinn. So, ná bac leis an stua sin agus an stua sin, déan cinnte nach ndéanann tusa an botún céanna, beidh do stua sách mór. le a chéile trasna. So, céard a fuair muid ansin? Fuair muid an ais atá P tar éis taisteal thríd go dtí P1. Anois, tá muid ag dul féachaint ar chuile phointe eile anois agus tá muid chun chuile phointe eile an rud céanna a dhéanamh, iad a chur ag taisteal thríd an ais sin. Agus chun iad a chur ag taisteal thríd an ais sin, Tá mé ag dul úsáid a bhaint as dhá riail a shleamhnú ar a chéile. I dtosach, cé acu de na pointí tá mé ag iarraidh a thabhairt liom? So i dtosach, teastaíonn obviously an lár, tá sé sin fíorthábhachtach. Teastaíonn an taobh seo agus an taobh sin le haghaidh an dá stua. Agus teastaíonn an pointe seo le haghaidh an stua le haghaidh an páirt sin, an logo. So feicfimid cén chaoi a n-éireoidh linn leis an cheithre phointe sin. Beidh a fhios agam an-sciobthaí má theastaíonn pointí eile. So tá mé chun an dá. Tá mé chun, i dtosach báire, an dronbhacart seo a shocrú. Dronbhacart sin a shocrú ag an uille agus ansin tá mé chun na pointí sin ar fad a mharcáil tríd an ais. Now, níl a fhios agam an bhfuil siad seo sách fada. So is féidir liom fad a chur astu má theastaíonn. So, tá an cheithre phointe sin marcáilte tríd an ais seo agus tá mé chun iad a mharcáil an fad céanna an taobh eile. So ceann ar ceann gabhfaidh mé thríothub agus tá an pointe sin ansin. Marcálfaidh mé an taobh seo. Tá an pointe seo anseo. Marcálfaidh mé an taobh seo. Agus tá an pointe seo anseo. Marcálfaidh mé an taobh seo. Anois, is é P1 lár an ciorcail, so is féidir liomsa Is dóichí i dtosach báire is féidir liom an ciorcal sin a tharraingt. And then feicfidh mé go bhfuil an pointe sin faighte ceart, tá an pointe sin faighte ceart, agus tá an pointe sin faighte ceart. Céard atá i gceist agam leis sin? Bhuel, titeann gach ceann ar an ciorcal, ciallaíonn sé sin go bhfuil rud eicínt, go bhfuil sé déanta ceart agam. Ceart go leor, so, má leanaim na pointí sin, so, seod é an pointe le haghaidh an stua 35 mm. So, sin an pointe le haghaidh an stua 35 mm a tharraingt. Agus actually is féidir liom é sin a tharraingt dorcha. Seod é an pointe eile le haghaidh an stua 35 mm sin. Is seod é an pointe a bhí thíos ansin a'm leis an stua 30 ga 30 a bhí ar an stua seo. Agus beidh sé sin dorcha go dtí seo. Dorcha uaidh sin. Agus an dá lár den stua 35 a cheangailt dhá chéile. Níl fanta anois ach an ciorcal taobh amuigh den lógó a tharraingt. So tá go leor le déanamh ag an ciorcal nó ag an compás gabh mo leithscéal an san cheist seo. So, tá an lárphointe a'm, pointe P, then tá an pointe sin faighte a'm, agus tá an pointe seo faighte a'm, agus tá an pointe seo faighte a'm. Ní theastaíonn aon phointe eile, so bhí an féileacán ina sheasamh an taobh sin, agus cén fáth go bhfuil sé caite go leataobh anois? Bhuel, mar gheall, tá sé tar éis dhul thríd an an ais seo. So, is saghas mirror image atá ann anois dhó sin. So, céard é an chéad rud eile atá le déanamh? Tá an lógó sin le gluaiseacht ó P1 go dtí P2 tríd aistriú. So, Tá sé ag gluaiseacht ó P1 go dtí P2 tríd aistriú. So thaistil P1 síos ansin go dtí P2. So tá gach pointe eile chun an aistriú céanna a dhéanamh, chun an gluaiseacht céanna. So, tá's a'm cá bhfuil P1, tá sé a'm anseo, so tarraingeoidh mé mo chiorcal ag P2 go deas éadtrom. Anois arís caithfidh mé 2 dronbhagairt a chur ag sleamhnú ar a chéile. So, i dtosach cuir an dronbhagairt seo ag an uille ceart. And then is féidir leat é sin a shleamhnú síos anseo. Sleamhnú síos ansin. So, na pointí seo ar fad, an 3 phointe atá fágtha, trasnaíonn sé an ciorcal ansin agus ansin, trasnaíonn sé an ciorcal ansin agus ansin, trasnaíonn sé an ciorcal ansin agus ansin. So, cé acu an pointe ceart? Bhuel, an chaoi cheart é a dhéanamh ná an fad seo a thóigeáil. Seod é fad an aistriú a thóigeáil agus á mharcáil ó chaon cheann acu sin. So, feicfidh tú go b'in é an pointe ceart. Go b'eod é an pointe ceart. Agus go b'eod é an pointe ceart. Tá na pointí uilig agam anois a theastaíonn uaim, just caithfidh mé déanamh cinnte an stua ceart a dhéanamh ó chaon áit. So, i dtosach báire an 2 phointe seo, tá mé ag déanamh stua 35 agus 35 uaidh sin agus stua 30 uaidh sin. Agus is féidir liom líne a tharraingt eatarthu sin arís. So, stua 35. Oops. Ceart go leor, so déanfaidh mé cinnte go b'in stua 35 agus sea, so tá 35 ar mo chompás agus tá mé chun stua 35 a dhéanamh an taobh seo agus is féidir liom é sin a dhéanamh dorcha. Agus stua 35 an taobh seo. Is féidir liom é seo a dhéanamh dorcha. Agus anois an stua 30 uaidh seo. Ní bheidh sé seo dorcha go hiomlán, díreach beidh beagán an taobh sin agus beagán an taobh sin. Agus is féidir liom an líne seo a cheangal trasna. Arís ní bheidh sé dorcha ar fad. Agus céard eile? Ó yeah, tá sé chomh maith agam an imeall den ciorcal é féin a tharraingt dorcha. Anois, glanfaidh mé amach beagáinín é seo taobh amuigh go mbeidh sé níos soiléir dhaoibhse an lógó a fheiceáil. So, sin é an féileacán arís, nó an lógó den, den, an lógó den céard é féin feirm féileacán. Sin an aistriú déanta. Anois, siméadrach lár an chéad gluaiseacht eile. So, thaistil P2 go dtí P3 mar siméadracht lár. So, céard é siméadracht lár? Beidh tú ag dul tríd pointe amháin. So, cén pointe amháin? Ba cheart go mbeadh pointe amháin lár báire eatarthu sin. a thaistil sé thríd. So, gabhfaidh muid agus cuirfidh muid an compás an t-am seo níos mó ná leath bealaigh chun an lárphointe a fháil. So, ceanglóidh muid le chéile iad sin chun an lárphointe a fháil. So, thaistil P2 tríd an lárphointe sin go dtí P3. Tá an fad céanna ar an taobh seo agus atá ar an taobh sin. So, is féidir linn anois an ciorcal a tharraingt ag P3 go deas éadtrom. Agus tá gach pointe anois chun taisteal tríd an lárphointe sin. Anois, tá an pointe sin mar shampla ag taisteal tríd an ciorcal. Bhuel, an mbeidh sé ansin nó an mbeidh sé ansin? Bhuel, an bealach a gheobhas muid amach cén áit go díreach atá sé ná an fad atá sé ar taobh amháin den lár seo a mharcáil ar an taobh eile. Sin é marcáilte agam. Déanaim an rud céanna leis na pointí ar fad eile. Sin é faighte ansin agam. Mar sin, tá an 3 phointe ar imeall an ciorcal a'm ach cé acu an ceann atá 35? Seo é atá 35. Tá sé sin tar éis taisteal tríd an lár go dtí sin. Ga 35 ar an ceann seo freisin. Ga 30 ar an ceann seo. So, déanfaidh muid na 35 i dtosach. Seiceálfaidh mé an bhfuil sé seo ag 35. Tá. 35 anseo freisin agus ansin ga 30 thíos anseo. Anois tarraingeoidh muid an ciorcal anois dorcha sna háiteacha a theastaíonns. Agus is féidir liom arís chun é a dhéanamh níos soiléir glanaimis amach na píosaí seo. So sin é an logo arís tarraingthe agam an t-am seo ag úsáid siméadrach lár agus tá an lárphointe, an lárphointe agus an lárphointe den 3 gha eile, den 3 stua eile tarraingthe freisin. An ceann deiridh anois ná siméad, gabh mo leithscéal, rothlú tuathail tríd 120 céim. So, má bhreathnaíonn muid ar an clog, agus má théann tú taobh, taobh amháin nó an taobh eile, tá tú ag dul eh, deiseal nó tuathal. Anti-clockwise atá muid ag déanamh inniu, tuathal. Mar sin, tá P ag rothlú go dtí P4. Tá sé ag rothlú mar seo. Níl sé ag rothlú an taobh seo, mar bheadh sé sin deiseal. Tá sé ag rothlú, rothlú an taobh seo. Ón lár. So beidh lárphointe thall anseo áit eicínt againne. So cé chaoi a bhfaighidh muid é? So tá sé ag rothlú tuathal tríd 120 céim. Ceart go leor. Gabhfaidh muid ag smaoineamh air. Agus déanfaidh mé sketch beag thíos anseo. Áit éigin. Tá P3 is P4. Ceanglóidh muid á chéile iad. Beidh siad sin really is rothlú a bheas ag tarlú. Ach ceanglóidh muid dhá chéile anseo iad. Agus an rothlú atá ag tarlú dhóibhsan, tá sé ag 120 céim. So, má tá an rothlú atá eatarthu sin ag 120 céim, ciallaíonn sé sin má tharraingímse an lárphointe go dtí chaon pointe, tá 120 céim anseo. Céard atá fágtha ar an taobh eile, chaon taobh? So, má tá 180 go hiomlán i dtriantán, lúide 120, bhuel, fágann sé sin 60. Má roinneann tú 60 ar 2, gheobhaidh tú 30. So beidh sé seo 30 agus 30 céim a bhéas ansin agus ansin agus beidh an 120 fágtha an taobh sin agat. So sin é i gcónaí an rud, ó tá brón orm, chaill mé amach ar sin thíos ansin. So má cheanglaím ó P3 go dtí P4 líne agus ansin a dhul ag 30 céim agus ag 30 céim gheobhaidh mé an lárphointe is ba cheart go mbeadh 120 céim ansin ann. Bainfidh muid triail as. So, P3 go dtí P4. Úsáid an uillinntomhas. Agus dúirt muid 30 céim a dhéanamh. Agus úsáid an uillinntomhas anseo freisin. Agus 30 céim a dhéanamh. Cé mhéad céim ansin a bhéas ansin agat? 120, yeah. So, is siod é an lárphointe agus tá 120 céim anseo ann. So céard a rinne mé arís? Ó, tá sé bailithe. Ok, níl sé marcáilte amach ar sin ach déanfaidh mé arís é. Ceangal P3 go dtí P4 agus ón leis an uillinntomhas socraigh sin go dtí 30 céim agus tarraing líne amach. Socraigh 30 céim, socraigh an uillinntomhas agus tomhais 30 céim an taobh seo chomh maith. Agus trasnaíonn sé a chéile ag an lár ansin agus má thomhaiseann tú é sin feicfidh tú go bhfuil 120 céim agat. Ansin. So, tá sé sin, tá 120 céim anseo agat, tá 30 agus 30 ansin agat. So, an rud sin ar fad a bhí muid ag oibriú amach ná le haghaidh an lár a oibriú amach. So, tá muid ag iarraidh an lár a oibriú amach chun go mbeidh fhios againn céard é an lár le haghaidh an rothlú seo. So sin é an rothlú anois déanta againn do P3 go dtí P4. Tá P3 go dtí P4 tar éis an rothlú sin a dhéanamh. Tá sé tríd 120 céim. Tá sé tar éis taisteal uaidh sin go dtí seo. Anois tá fhios againn go b'in é P1 so is féidir linn an ciorcal a tharraingt anois. Déanfaidh mé cinnte go bhfuil na toisí ceart ann. Is féidir liom an ciorcal a tharraingt ag P4. Éadrom arís. Agus is féidir liom a dhul ag rothlú na pointí eile. So, gabh mo leithscéal. I dtosach an pointe seo. Is féidir liom an pointe sin a tharraingt go dtí an lár i dtosach. Is féidir liom an pointe sin a rothlú. Nuair a rothlós mé an pointe sin. Nuair a rothlós mé sin, tug faoi deara go mbuaileann sé faoi dhó an ciorcal eile. Cé acu an ceann ceart? Bhuel, le haghaidh an ceann ceart a fháil amach, tá mé chun é seo a shocrú ar an líne seo. Dtuigeann sibh an líne sin ón bpointe go dtí an lár. Tá mé ag dul á shocrú ar an bpointe sin. So tá mé ag dul a marcáil 120. So tóg d'am a dhéanamh seo. There. So sin é 120. Feicfidh tú go b'in é an pointe. So, nuair, mura bhfuil tú cinnte, b'in é nó b'in é, socraigh go dtí 120. So tá 120 anois idir an líne sin agus an líne sin. Tugann sé an lár sin dom. Déanfaidh mé an rud céanna leis an ceann seo. Ceanglóidh mé go dtí an lár i dtosach é. Rothlóidh mé. Anois tá sé tar éis arís trasnú faoi dhó ar an ciorcal. So tá mise ag dul ag úsáid mo uillinn tomhais le oibriú amach céard é an actual pointe ceart. Just double checking go bhfuil sé sin rothlaithe i gceart. Yes, tá. Bhí faitíos orm gur, gur imigh mé ón lár. So arís, tá mé á shocrú seo go dtí an líne sin a tharraing mé isteach go dtí an pointe, lárphointe rothlú. Tá mé chun á shocrú ag 120 agus ceanglóidh mé amach agus feicfidh sibh go b'in é an pointe agus ní an ceann sin. So sin an pointe agus ní é sin. Anois níl fanta agam ach pointe amháin eile le fáil agus sin é an pointe seo. Ceanglóidh mé go dtí an lár é. Rothlóidh mé é. Gearrann sé thríd an ciorcal ag an pointe sin agus an pointe sin, cé acu an pointe ceart. Bhuel, úsáidfidh muid an uillinn tomhais chun é sin a fháil amach. 120 céim. Ó, gabh mo leithscéal, líne mícheart. 120 céim. Agus gheobhaidh mé amach go b'in é an pointe ceart, ní an ceann seo. So tá an 3 phointe a'm thimpeall. Cé acu anois an ga le haghaidh 35? Seod é an ga le haghaidh 35. Seod é an ga 35. Seod é an ga 30. So ní gá dhom anois ach an 3 gha sin a mharcáil isteach. So is féidir liom 35 a dhéanamh dorcha. 35 a dhéanamh dorcha. 30 a dhéanamh uaidh seo, uaidh seo, tá brón orm. 30 a dhéanamh uaidh sin. Ní bheidh an 30 sin dorcha anois ach amháin ansin agus anseo. Agus is féidir liom an dá 35 sin a tharraingt isteach go dtí an lár. Anois. So, sin é an logo, an feirm, feirm féileacán anois agus é rothlaithe. So, mar a fheiceann sibh tá roinnt mhaith obair i gceist leis an rothlú sin. Sin an fáth go hiondúil bíonn sé fágtha go dtí ar deireadh mar ní bhíonn deacracht ar bith really ag daoine leis an chéad trí cinn sin. So gabhfaidh mé thríob arís, an chéad ceann siméadrach aiseach thríd an ais sin a fuair muid. An dara ceann aistriú, an tríú ceann siméadrach lárnach thríd an lárphointe sin a fuair muid agus an an ceathrú ceann ná an rothlú sin tuathal, rothlú tuathail tríd 120 céim. Yeah, bain triail as sin, ceist deas.